Zot tou dan le nom de Jésus. E la, se swar, se enn privilez pou mwa pou aport laparol de Die. Amen. E la, san plis tarde, le tit de mo exortasion, se Pwiz nou lafors an Zezi Kris. Amen. Mo pa kone se swar dan ki kitsoz nou bann zanfan Bondie, sir ki le nom de Zezi finn et invoke, dan ki kitsoz ki nou pe kapav pwiz nou lafors. Me Die se swar pe demann nou, les nou kapav pwiz nou lafors an li. Amen. Ki nou fer Zezi konfians dan tout le sitiasion, dan tout le sirkonstans de nou lavi. Amen. Sirtou la, sa bann dernie tan ki nou pe viv la, la. Sa bann dernie tan, parski nou kone boukou kitsoz ki pe dir pou akonplir, finn et akonpli. Amen. E la, nou kone le retour de Zezi, li tre, tre pros mem. Amen. E la, nou kone ki kot la, kot lediab, li, li pa pou repoze li, me li pou travay daraspie. Amen, parski li anvi osi ki lezam detourn zot de Die, seki konn Bondie, e seki pa kone, li pa anvi ki bann aksepte set verite. Amen. E la, pou ena boukou de difikilte ki nou pou fer fas, boukou de sitiasion, boukou de sirkonstans, pou ena boukou de kerel, de diskit. Amen. Boukou de soz ki kapav pou pase otour de nou, dan sa mond ki nou pe viv la. E la, kan ou pe trouv lemond pe vinn pli move, e ki nou, nou pa les nou sedwir pou nou detourn nou de Die, ki nou al rod apwi nou sir lom ou sir bann fo die ou sir kelke soz dot. Me nou kapav pe pwiz nou lafors dan Lesegner Zezi. Kan nou pe pwiz nou lafors, se nou rekonet ki nou pe servi enn Die ki fidel, ki vivan, ki vre, le Die veritab, le Tou-Pwisan. Amen. E la nou apwi nou lor li. Laparol de Die deklare ki dan le dernie tan, nou pou trouv bann fami mem ki pou lager antre zot, bann dimoun dan ou lakaz mem ki pou soulev kont ou. Se pa bann dimoun ki andeor, me bann dimoun pli pros avek ou ki kapav bles ou. Amen. Me kan ariv sa bann moman la, Bondie pa dir nou dekouraze, relase, abandone. Non. Die demann nou pou ki nou met nou konfians e nou pwiz nou lafors dan li. Pe inport ki kiksoz ki nou kapav fer fas. Mo premie verse, mo pou lir li dan 1 Kronik 16, le verse 11. Zot pou trouve sir lekran, li met 2 Kronik, se enn erer ki mo finn fer, me se 1 Kronik 16, le verse 11. Laparol de Die dir nou, "Ayez recours à l'Éternel et à sa force. Recherchez constamment sa présence." Amen. En d'autres mots, recherchez constamment sa face. Amen. Leski la nou ena rekour a Leternel? Savedir, pe inport ki sirkonstans de nou lavi, ki problem, ki sitiasion nou pou kapav fer fas otour de nou, nou premie rekour bizin Leternel. Amen. Leternel, son nom se Zezi. Nou premie rekour bizin Zezi, pa kelkenn dot, me Zezi avan tou kiksoz. Petet ou ena enn kikenn ki ou fer li konfians, e la, kan ena enn sitiasion, ou abitie konfie ou an li. Mo pa pe dir zot ki li pa bon, li bon. Me premie rekour, premie personn ki nou bizin tourn nou ver li, se Die limem. Amen. Se Die, so lafors, li siperyer ozom. Bon, lezom pou kapav donn nou enn konsey, me petet sa konsey ki dimoun la pou donn nou, pa forseman li bon. Pa forseman sa konsey la, se lavolonte de Die. Li pa forseman koumsa. Me nou, antan ki bann zanfan Bondie, nou bizin toultan, an premie, se Zezi limem. Amen. Meyer konseye, se Die limem. Nou pwiz nou lafors, nou met nou konfians dan Bondie limem. Amen. E nou, pe inport ki sirkonstans, ki kiksoz dan sa dernie tan la pou kapav pe pase ou pe viv aktielman, oubien ou pou viv li apre. Amen. Me kouma mo dir zot, se pa ler pou nou detourn nou, me ankor bien pli fort rezon, se ler pou nou atas nou ankor plis a à Dieu. Amen. Se ler pou nou soumet nou à la parole de Dieu, pou nou viv dan lobeisans de la parole de Dieu. Mes sœurs et frères, se swar nou ki pe antann sa parol la, kone ki Zezi pe retourne tre, tre biento. Mo'nn dir li e mo pou redir li ankor, ki Lesegner pe retourne tre biento. Amen. Dan 1 Corinthiens 16, le verset 13, la parole de Dieu dir nou, veillez, demeurez ferme dans la foi, soyez des hommes faits. Amen. Soyez des hommes, fortifiez-vous. E la, kouma nou pou kapav et fortifie? Se dan la parole de Dieu. Se pe inport ki sitiasion ou kapav fer fas, me defwa li bon ki nou examinn noumem e nou al gete si sa parol ki Bondie finn done la, si pa pe reflekte nou dan sa moman la. Amen. Dan enn sitiasion, se nou reaksion ki konte. Nou reaksion fer nou, swa nou enn zanfan, nou touzour enn zanfan Bondie dan enn problem, oubien nou fini detourn nou dan la parole de Dieu. Parfwa, fas a enn sirkonstans, bien ki nou kone ki nou Bondie li ete, nou ena tandans pou detourn nou de Dieu e nou pa fer seki Bondie pran plezir. Amen. Me plito nou donn akse o diab. Me zame Labib inn dir nou moman ki nou feb, ki nou bizin ouver laport, tou laport pou lediab gagn akse. Amen. Petet dan nou febles, kot la ou pe viv enn dekourazman, e la ou trouve kot lediab pou koz avek ou dan ou panse, pou met enn bann panse negatif, bann fos rezonnman. Me la, mes sœurs et frères, si nou pe apiy nou lor la parole de Dieu, nou pa pou les nou gagne par le mal. Me la, Labib dir nou vaincre le mal par le bien. Amen. Dan enn sirkonstans, nou, kan nou pe pwiz nou lafors an Zezi Kris, savedir mo pe soumet mwa konpletman a Dieu. Ce n'est plus moi qui vis, ce n'est plus ki mwa ki fer, me mo les Bondie fer. Il est vrai ki defwa, sirtou si enn kikenn inn bles ou dan enn sirkonstans, li pa toultan fasil pou nou kapav pe soumet nou a Dieu. Li pa toultan fasil pou nou swazir labonn vwa ki dir le pardon, ki dir anlev tout lamertim, larankin, lanimozite, lamesanste. Parski kan lediab vinn koze, se tousala ki rantre. Lediab pou dir ou, viv dan lamesanste. Lediab pou dir ou, be, plito detourn ou di bien e rann laparey sa dimoun la. Si la li pa dir ou bonzour, ou si ou pa dir li bonzour. Si la li pe fer ou enn zafer, ou fer li de fwa plis. Me Bondie dir nou, demeure ferme dans la foi, soyez des hommes faits et fortifiez-vous. Amen. E la, bann om fe, se bann kikenn ki apiy zot, mem bann sirkonstans de lavi, nou pa bliye nou lidantite an Kris. Amen. Nou pa bliye seki nou ete, nou pa bliye seki nou Bondie ete, parski nou Bondie, li enn Die de mizerikord, plin de bonte, damour, e nou Bondie osi, se enn Die ki koriz nou. Amen. Se enn Die ki dir, si sa pa bon, li res touzour kiksoz la pa bon. Amen. Pa akoz ou pe soufer, lemal, li pou vinn lebien la. Amen. Si Bondie dir ou pardone parski se bien, ou bizin pardone parski se bien. Si Bondie dir ou koumsa, si depann de ou, soyez en paix avec tous les hommes. Ou pou et en paix avec tous les hommes. Ou pou fer sa zefor, sa premie pa la. Parfwa nou, dan sirkonstans de lavi, li difisil pou ki nou, anfan Bondie, nou kapav fer sa pa la. Parski lorgey, li pran plas, larogans, li pran plas. Amen. Me Die apel nou pou nou viv dan limilite. Amen. E la, nou, antan ki bann om fe, nou pou touzour sa kikenn ki pe sers lape avek tou lezom. Amen. Pe fortifie nou an Kris, pe pwiz nou lafors an Zezi Kris, pe apiy nou sur la parole de Dieu. Amen. Pe soumet nou antierman a Die. Savedir, Seigneur, ce n'est plus moi ki pou fer la, me mwa, mo zis soumet mwa a twa. Mo demer dan lazistis, mo demer dan ladrwatir, dan lintegrite, dan laverite de to parol deklare. Amen. Ki dir, "À moi la vengeance, à moi la rétribution." E mo pwiz mo lafors an twa, Segner. Amen. Parfwa li difisil, mo kapav dir zot. Li difisil pou nou, anfan de Die, nou fer sa pa ki Bondie pran plezir la. Me li inportan. Li inportan pou nou fer sa pa la. Parfwa Bondie atann nou fas a enn sirkonstans, petet nou pran li pou ki enn dimoun inn bles ou. Die atann nou ki nou fer sa premie pa la, ou, avan. Amen. E Bondie pou fer leres li. Li atann zis sa. Me mem enn ti mesaz, mo demann twa pardon. Mem enn ti aksion avek enn sourir. Amen. Ki la kot la li difisil, me kan nou pe fer li, veye ki tou kiksoz nou pa fer li avek ipokrizi. Amen. Se bann lexanp ki mo pe pran seswar pou montre nou ki malgre tou seki lezot inn kapav fer ou, malgre tou bann sirkonstans de lavi, tou bann sitiasion ki nou kapav fer fas, la kot dimoun pe vinn pli move, me nou, nou touzour bizin pe apiy nou sur la parole de Dieu. Fode pa ki dan bann moman difisil ki nou, nou nepli kretien. Fode pa ki dan bann moman difisil, nou pe zis maniganse, nou pe fer bann riz. Amen. Ça ne vient pas de Dieu. Me nou toultan nou pe pwiz nou lafors. Amen. Se pou sa seswar ki mo finn swazir sa tit exortasion la, se pwiz nou lafors an Zezi Kris. Pe inport ki kapav prezant devan nou, kan nou pe pwiz nou lafors an Zezi Kris, nou regar pou toultan fixe lor Lesegner Zezi. Amen. Mem lediab, Labib dir nou, nou pa pou et tante odela de nou kapasite. Fode pa akoz nou dan enn blesir la, amen, ena kiksoz ki pe bles nou, pe fer nou dimal, savedir nou dir, ayo, be, fas dan sa sirkonstans la, mwa osi mo komet lemal. Non, mo finn et tante. Sirkonstans la tro gran, sitiasion la tro dir. Non. Nou, anfan de Die, nou toultan pe bizin apiy nou sur la parole de Dieu. Amen. Sur la parole de Dieu, demeurer ferme dans la foi. Ki dan sa moman de febles la, si nou pa pe veye e priye, lediab pou detourn nou mem ver bann fo doktrinn. Amen. Mem pou montre nou, e, mo'nn blese la, petet mo'nn blese par mo paster, mo'nn blese par enn kikenn dan legliz. Me eski kan nou blese, eski sa fer nou pou nou al dan enn doktrinn ki nou kone pa pe pres laverite? Kifer mo pe dir sela? Parski Labib montre nou ki dan le dernie tan, nou pou et sedwi. Amen. Dan le dernie tan, nou pou et sedwi. E sirtou, zot kone ki bann arm ki lediab, koumadir, pe evre pwisaman parmi lezanfan de Die, se nou blese, nou et ofanse. Amen. E samem ki nou pou tann plis la, mo'nn blese, mo finn ofanse. E lofans ki nou kapav pe fer fas, set ofans ki, si nou pa pwiz nou lafors dan Lesegner Zezi, sa lofans la pou amenn nou, pou nou detourn nou de la parole de Dieu. Kifer, par exanp, pou mem, koumadir, mo pa pou kapav get tel ser, mo pa pou kapav get tel frer, pou fer mwa tourn ledo, amen, a sa pep de Die ki mo apel enn fami an Kris. Amen. E la, kan Bondie pou vini, vous autres, li pou vinn sers son legliz, sur ki le nom de Jésus finn et invoke. Me si la, parmi noumem, nou pa pe kapav get nou ant noumem, me kouma bon, ki nou apel nou legliz ki Die pou vinn serse? Se lafami an Kris. Amen. E la, kan nou pe apiy nou sur la parole de Dieu, nou pa pou mem dan nou moman febles, nou pou seye eforse, eforse pou fer lebien, eforse pou ena laviktwar, parski nou kone kan nou tenir ferm, lediab pou detourn li de nou. Amen. E la, kouma mo pe dir zot, dan bann moman lerla ou ofanse, ou nepli anvi koz ar tel dimoun, tel personn, ou ofanse, ou nepli anvi koz avek lepaster, ou ofanse, ou nepli anvi vinn legliz, ou ofanse, ou al detourn ou de la parole de Dieu e la trouv ou swa dan enn lot denominasion, dan enn fos doktrinn, swa ou abandone, ou prefer res ou lakaz. Lediab met tou bann fos rezonnman, ou dir koumsa, non, mo pe priye mo lakaz, e la, ou arete vinn legliz. Amen. Lofans. Lofans ki la, lediab servi kom enn arm pwisan pou detourn lezanfan de Die de la prezans de Die. Vey bien, vey bien, si nou pa pe pwiz nou lafors an Zezi Kris, nou pou les nou gagne par sa arm ki apel ofanse. Amen. Par sa arm ki apel blese. E la, nou detourn nou. Amen. Dan 2 Corinthiens 12, le verset 9, la parole de Dieu dit, et il m'a dit, ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. Je me glorifie donc plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. E nou pa kan nou feb dan bann moman febles, savedir mo dekouraze, mo tonbe, mo relase, mo abandone. Se pa la parole de Dieu. Le découragement ne vient pas de Dieu. Zame Bondie inn dir nou relase li. Li dir nou kontign persevere. Li dir le zis pou tonbe set fwa e li pou releve ankor. Amen. Bondie pa dir nou mo tonbe, mo res la, mo tonbe. Amen. E la, la parole de Dieu dir nou dan 2 Corinthiens 12, verset 9, ma grâce te suffit. Mo pa kone ki kiksoz ou pe tann, ki sirkonstans ou pe fer fas, kot ou demande, ou pe demande, ou pe demande, e sa pe fer ou soufer. Ki se swa pou ou mem dan ou lavi spiritiel, petet se ou lasante, ou anvi trouv enn gerizon, petet ou anvi trouv enn rekonsiliasion, enn restorasion dan ou koup, enn restorasion dan ou fami, enn restorasion dan legliz. Amen. Ou pe demande, ou pe demande. E la, mes sœurs et frères, inn ariv ler se swar ki nou aret demande, me nou rann gras a Die. Si la nou fini demande, nou fini poz tousala dan lame de Die, me kone nou pe servi enn Die. Labib dir, Die peut faire puissamment au-delà de ce que nou kapav imazine ou panse. Amen. De ce que nou kapav imazine ou panse, Die kapav fer au-delà de tousala. Amen. E la, la parole de Dieu dit, car ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. Je me glorifie donc bien plus volontiers de mes faiblesses, afin que la puissance de Christ repose sur moi. Amen. E la, Pol dir ki dan moman ki mo feb, se alor ki mo for. Alelouya. Parski kifer nou, bann zanfan Bondie, se dan nou febles ki la, nou pa pros nou de Die. Amen. Si nou pa les nou gagne par tou bann fos rezonnman, se dan nou moman febles kot la nou bizin servi sa febles la kom enn pwisans, kom enn glwar. Amen, kom enn rezwisans, afin ki nou apros nou de Die. Parski dan nou moman de febles, dan nou moman de penn, de douler, de soufrans, se dan sa bann moman la ki nou bizin ankor bien pli fort rezon ki pros nou de Die, pe kriy ver sa Bondie la. Amen. Pe les dan sa moman febles la, la pwisans de Die li akonpli dan nou lavi. Alelouya. Pwiz nou lafors an Zezi Kris. Ki sitiasion ou kapav pe fer fas, ki douler ki ou kapav pe resanti, ki sirkonstans de lavi, pwiz ou lafors an Zezi Kris. Amen. Petet se swar kan ou pe tann mwa pe koze, ou dir, "E, ser Melissa ki kapav pe dir tousala." Amen. Me la, antan ki enn om, amen, mwa, mo pe adres mwa a ou, petet ou pe santi ou, e, sa se enn om ki pe parle. Me tou parol ki finn et done, amen, se la parole de Dieu, sa. Se la parole de Dieu. Parfwa nou pa anvi ekout enn kikenn, parski petet lapersonn mem finn ofans nou. Parfwa nou pa anvi ekout nou paster, parski nou paster mem finn ofans nou. Amen. Me pa bliye, lapersonn ki la se swar, ki sers la fas de Die, ki dir, "Bondie, diriz mwa," kan to kone ki sa bann dimoun ki pou la se swar, ki pe ekoute ser sa platform de Zoom la. Amen. Dan sa reynion de priyer la. Amen. Ki nou, Die kone ki sa bann personn la bizin. E la, nou demann Bondie, be, diriz nou. Amen. Mo sir ki pa zis mwa, sak personn ki la, ki lefrer Billy pe donn le privilez pou aport la parole de Dieu. Amen. E la, parfwa, nou mem pa kone si pa nou bizin aport la parole de Dieu. Se frer Billy ki finn fer nou e pou dir nou, be vwala, aport la parole de Dieu tel e tel zour. Amen. E la, se la fas de Die ki nou bizin serse. E la, se swar, kan nou pe tann kikenn pe exorte, dir nou bien ki Se Die ki pe koze se swar. Alelouya. Laparol li adrese a momem. Die demann mwa se swar, mwa osi, ki la dan mo moman febles, priz mo lafors an Zezi Kris. Kar nou ena de swa, nou ena leswa. Swa dan nou moman febles, nou al fer kiksoz ki pa bizin. Amen. Ki Bondie pa glorifie dan sela, ki Bondie pa pran plezir dan sela. Swa dan nou moman febles, nou fer seki laparol de Die pe dir nou fer. Amen. Nou fer seki laparol de Die pe dir nou fer. Mo pran lexanp, si nou gagn problem lor enn kikenn. Amen. Me nou, nou kav, Die pe dir nou, be, to kone, relase. Relas sa personn, amen, ki kapav fer twa dimal. Pardonn set personn ki kapav fer twa dimal. Amen. E la, kan nou pe priz nou lafors an Zezi Kris, li pa pou difisil pou nou, pou nou fer sela. Kan nou elwagn nou de Die, li pou mari difisil. E lerla zot kone ki pou pran plas, se lamertim, se laenn, se lorgey. Me nou, li inportan ki nou toultan nou pe priz nou lafors dan Lesegner Zezi. Swazir dan ou moman de febles pou ou obeir a laparol de Die. Amen. Repoz ou sur Zezi. Amen. Afin ke lapwisans de Kris repoz sur ou. Dan Ebre 4, le verse 12, kifer mo pe dir ou, apiy ou sur laparol de Die e nou pa detourn nou de sela. Kar laparol de Die dir nou, dan Ebre 4, le verse 12, car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrant jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle, elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Alléluia. La parole de Dieu est vivante. Pardon. La parole de Dieu est efficace. Li pli tranchant qu'une épée à deux tranchants. Savedir, laparol de Die, li kapav transpers, mem transpers, amen, mem ou lam, ou lespri. Laparol de Die, savedir ki li pe rod dir, laparol de Die, li la, li ansegn ou. Laparol de Die, kan ou met li an pratik, li kapav montre ou ki tou seki soz ki e kase. Amen. Parski dan laparol de Die, ena tou. Bondie donn nou tou atraver so parol. Amen. E la, li ziz le santiman e le panse di ker. Parfwa, nou dir, "Mwa, mo korek. Mwa, mo korek, mwa, mo pe bien fer." Amen. Me la, kan nou examinn nou kouma enn mirwar dan laparol de Die, nou pou kapav realize kot la nou pe fote. Amen. Parski li ziz le santiman e le panse di ker. E la, parfwa, li dir pou nou rekonet ki nou pe fote. Amen. Li dir pou nou rekonet sela. Me se swar ki nou rekonet kot nou, nou examinn nou enn moman noumem, nou rekonet kot la nou, nou kapav pe fote. Parfwa, zot kone, mo pou dir zot enn zafer, fas a enn sirkonstans, nou fini zize, nou fini kondann enn personn, nou fini ouver laport lanfer pou li, nou dir li, "Ah, twa, to bizin rantre la, twa, to laplas laba." Me tan ki Zezi pankor retourne, nou pa la pou kondane nou, nou pa la pou zize, me nou, nou la, petet dan enn moman koler, amen, nou kapav vinn detourn nou de enn de frer, de enn ser, me ki la, nou, kan nou pe priz nou lafors an Zezi Kris, Bondie mem pou dir nou al rekonsilie nou al ver li. E ki la, nou, nou pe kapav fer lebien toultan. Amen. Laparol de Die, li enn arm pwisan. Amen. Die, li kapav fer par lapwisans ki azi an nou, infiniman odela de tou seki nou demandon ou panson. Dan Efezien 3, le verse 20, dir nou sela, e 21. À lui soit la gloire dans l'Église. Amen. En Jésus-Christ dans toutes les générations, au siècle des siècles. Amen. Tout laglwar apartenir a Die. Kan nou pe fer kiksoz de bien, kan nou pe priy nou lor Bondie, kan nou pe les Bondie renouvel so lafors e so pwisans an nou. Amen. Nou pe donn laglwar Bondie. Parski tout laglwar apartenir a li. Me a nou le swa, nou swazir. Eski fas a enn sirkonstans, nou swazir pou apiy nou, amen, pou et fortifie an Zezi Kris, amen, oubien nou les nou abat e la nou detourn nou de laparol de Die. Amen. Dan Zeremi 32, le verset 17, la parole de Dieu dit : Ah Seigneur Éternel, voici, tu as fait les cieux et la terre par ta grande puissance et par ton bras étendu, rien n'est étonnant de ta part. Nou pe servi enn Bondie vivan, zot. Nou pe servi enn Bondie ki gran, ki pwisan, enn Bondie ki nanye pa inposib ar li, enn Bondie ki mem bann ti miet, mem bann kiksoz ki finn detrir, ki kas an mil morso, sa Bondie la, li kapav repare. Donk, ki kiksoz ki ou pe atann ki Bondie li repare? Ki kiksoz ki kase an mil morso? Eski ou leker, ou santi ou leker ki kase? Eski ou santi enn problem ki pe fer sirfas e sirfas, ki kot sa pe vinn briz ou? Eski ou fas enn sirkonstans de la maladi, kot ou santi sa pe detrir ou? Me kone sa Bondie ki kre lesiel e later la, nanye pa inposib ar li. Amen. Par so lebra tou pwisan, li kre lesiel e later, et rien n'est étonnant de sa part. Nanye pa inposib ar li. Amen. Dans Isaïe 40, le verset 31, la parole de Dieu montre nou : Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme l'aigle, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Amen. Si la ou santi ou fatige, si la ou santi ou anvi abandone, si la ou santi ou plin, ou dekouraze, priz ou lafors an Zezi Kris. Kan kouma nou trouve dan Izai 40, le verse 31, li fer nou lapromes ki si nou konfie nou an li, li renouvle nou lafors. Amen. Li renouvle nou lafors e kot la nou fatige. Amen. Bondie relev nou, renouvle nou par so lafors toupwisan. Amen. Dan Psaume 73, pardon, le verset 26, dir nou : Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Alléluia. Amen. Nou, nou bizin et selwi ou sel ki nou pe fer Bondie konfians, ki nou pe priy nou, amen, ki nou pe met nou konfians an Zezi Kris. Nou kone pe inport ki kapav pe pase, mo laser kapav et pou konsime, amen, me mo pou toultan apiy mwa ser le rocher ki e Zezi limem. Amen. Mo pou toultan pou apiy mwa ser le rocher ki e Zezi limem. Amen. E la pou termine, pou termine, la parole de Dieu montre nou : Je puis tout. Je puis tout par celui qui me fortifie. Dan Philippiens 4, le verset 13. Mo kapav fer tou, tou, tou se tou, par celui qui me fortifie. Ki e selwi ki pe fortifie ou se swar? Ar kisannla ki ou pe atann pou fortifie ou? Amen. Ar kisannla ou met ou konfians? Ar ki ou pe priy ou? Ou dan ki ou pe priy ou? Amen. Me se swar, la parole de Dieu dir, apiy nou ser Zezi ki e selwi ki me fortifie. Amen. Ki e selwi ki nou fortifie. Mo rapel avan, kan mo ti pe gagn boukou problem avek mo misie, toultan, hein, mo apiy mwa ser sa verse ki dir : Je puis tout par celui qui me fortifie. Toultan mo apiy mwa lor la, kan mo santi mwa nepli kapav, kan mo santi mwa fatige, mo dir, Bondie, mo fatige ar bann sirkonstans, mo fatige ar bann latitid, mo fatige ar bann move reaksion. E toultan mo ti dir, Bondie, be, montre mwa twa. Montre mwa, parski mwa, mo nepli kapav. E toultan mo ti gagn sa verse la. Sa mem verse ki dir : Je puis tout par celui qui me fortifie. Amen. Priz nou lafors an Zezi Kris se swar. E la, mo rann gras a Die pou se exortasion, parski parfwa nou realize ki dan bann sirkonstans, nou ena tandans detourn nou de Die. Nou ena tandans apiy nou lor nou blesir, lor nou ofans. Nou ena tandans apiy nou ser lom. Me Bondie anvi ki nou apiy nou lor li, parski se enn Die de mirak, se enn Die ki fer odela, se enn Die ki nanye pa inposib, e ki la nou fer li konfians. Priz ou lafors an Zezi Kris se swar. Amen. E la, li pa pou les ou tonbe. Ki Zezi li beni zot.